বরণ করার লিগে তোমার। না, স্টেজে তো। এই ফেস্টিভ্যালকে আগামী দিন আমরা আরো বড় করে, কেন আজকে একদিন আমরা ফেস্টিভ্যাল করব? আমরা এই ফেস্টিভ্যালকে কমসে কম 3 দিন করতে পারি। আমরা 3 দিন করে আগামী বছর আমরা ফরেস্ট ডিপার্টমেন্টের সঙ্গে tribal welfare department একসঙ্গে করে এই মেলাটাকে আমরা বড় আকারে আমরা এই মেলাকে আরো সুন্দর করে বাইরের যারা টুরিস্ট তাদেরকে আসার জন্য আমরা আহ্বান করব। এবং আমি ভাবতে পারি নাই আমাদের এই খোয়াইয়ের মধ্যে এই হাতাই গতরে এত সুন্দর এত মনোরম জায়গা আমাদের এই হাতাই গতরে ইকো পার্ক কোনোদিন কল্পনা করতে পারি না আমি। কিন্তু আমি আজকে দেখলাম, এসে দেখলাম এত সুন্দর, এত মনোরম। আমরা এই কাশ্মীরে যেতে হয় না, এটাই আমাদের কাশ্মীর। আমরা আসুন একসঙ্গে এই মেলাটাকে আরো সুন্দর করে আমরা এই হর্নবিল ফেস্টিভ্যালকে আমরা সুন্দর করব। আগামী দিন আমরা এই খোয়াই ডিস্ট্রিক্ট আমরা হর্নবিল ফেস্টিভ্যাল আগামী দিন আরও সুন্দর করে আমাদের খোয়াই ডিস্ট্রিক্টকে আরও আমরা সুন্দর করব এবং 3 দিনের মেলা করব। এবং আমি ডিএফও সাহেবকে বলতে চাই, এই হর্নবিল ফেস্টিভ্যাল কি, এটা যদি আমরা সবার কাছে লিফলেট বাংলাতে যদি আমরা লিখে সবার কাছে যদি আমরা পৌঁছে দিতে পারি, তবে হর্নবিল ফেস্টিভ্যাল মানুষ আরো গুরুত্ব দেবে মনে করি। আমি দৃষ্টি আকর্ষণ করছি পিসিসিএফকে যে আগামী দিন এই হর্নবিল ফেস্টিভ্যাল সম্পর্কে আমাদের বাংলা ভাষায় যদি আমরা লিফলেট দিয়ে আরো প্রচার করে মিডিয়া প্রেসে দিয়ে আমরা যদি এই ফেস্টিভ্যালকে আরো গুরুত্ব সহকারে যদি আমরা করি, আগামী দিন আমি মনে করি আরো হাজার হাজার লাখো আমাদের টুরিস্ট আসবে। এটা আমার এই হাতাই গতর আরো সুন্দর হবে। Khajani takhuk tei bukhuk song, ei Hornbill Festival mane Toching, Toching ni festival, Donesh Pakhi ni festival, o festival no agami bosor chwng teibo naithothok khaiwi 3 din ni festival khainani bagwi ang prosason no sanai, jara forest department ni jara kotor kotor officer, borokno ang koinai, agami din ei festival no 3 din ni khaina bagwi. O festival Nagaland o borokni 10 din ni festival wngo. 10 din ni festival o phatarni jara tourist phainai rok lakh lakh tourist phai o jaga. Chini borok rok upokar wngnai, jara business khainai rok, jara self help ni business khainai rok, tini yakung ni saka yakung bachai manai hinwi kha khai. Abaino agami din chini borok rok o mela o teibo jara self help group khainai rok ongshogrohon khaina bagwi ang kwcharnai. O festival no teibo naithok khaina bagwi chwng o hatai kotoro, je hatai kotor mwswk naithok jaga, mwswk tongthok jaga, mwswk kaham jaga, mwswk poribesh kaham, norok joto phaidi. Agami din o hatai kotorno chwng biswo kaisa naithothok dorbaro chwng twlangwi pusagwi mano hwnwi ang kha khaio. Tei bukhuk song, chwng forest department ni je department, nodal department, borokno chwng sahajyo ma khainai. Borokno, borokni je khai tongmani, borokni bolongni samung, JFMC committee, je committee rok norok bolongno ma banchi rinai, poribesh ma banchi rinai, hwnkhe se chwng chini jara bolongo tongnai rok, chini borok rok chwng yakung saka yakung bachai manai. Bolongo onek kisu tongo, banchina moton tongo chini bororokni bagwi. Bolongni upor nirbhor khaiwi chini bororok chwng tini saimaya bolong pura poriskar khai tongo. Chwng phangsa tamphai khe ekta buphang jodi dongso khai khe 10 ta buphang kainai. Hwnkhe se chwng poribesh kaham manai. Khajani takhuk tei bukhuk song joton thani koyo. Chwng kaisa buphang tamphainai, 10 ta buphang kainai. Hwnkhe chini poribesh kaham tongnai, oxygen kaham tongnai, chwng oxygen kaham mankhe se chini sasthyo kaham wngnai. Abaino phainai bosoro chwng 3 din ni program khainai, Forest Department bai Tribal Welfare Department miliwi teibo kotor khaiwi lakh lakh tourist phaiwi, lakh lakh tourist phaiwi o chini hatai kotorni je melano teibo kaham khaiwi agami bosor tisana hwnwi ani kokrok.